Qomê ma, ma bi xêr. Adet û torê Kirmancîye de jû îtîqat ser o hebe malumat bidî. Jû mordem ke bî wayîrê çêyî, bî wayîrê mal û gayî, bî wayîrê rizqî, o gereke domanê xo ke zeweznayî, çênê xo ke dayî mêrde, eke şî, lajo qiz kam ke çêyî ser o mend, o gereke adet û torê Kirmancîye, na îtîqat her payîz be payîz biyaro hurêndî, xêrê merdanê xo bido jû. Jû kî çimê zeyîye çê de meverdo vatêne, verde pîlû vatêne ke jû çê de bîno bereket, eke çimê merdî ve çimê zeyîye ra o çê de çin o, o çê de bîn bereket esto. Eke zeyîye rajî nêbîya, xêrê merdo nîyamo dîyane, payîz ve payîz Quran nîyama wendene, vatêne o çê de bîn bereket çin o, xêr xesanetê yê çêyî bingelî nîyo vatêne. Nika ma kî na îtîqat ser, ewro xêrê merdanê xo dayme. Qurane dayme wendene. Wayîrê dîna, qilawuzê hardê dewrêşî, bêro cemerdîye xêrê ma qeydê defterê xo kero, bero royê merdanê ma resno. Emegê ma zaf hêçe nêbero. Kirmancê ma jûyo ke na îtîqat nêzano ke na meselî ser o vatena ma ser bimusê, na îtîqat eke bestekenê, payîz be payîzî biyarê hurêndî. Sene waxt yeno hurêndî? Payîja verêne, 10 serrê payîja verêne de hetan 13 Gaxanî na xizmete yena hurêndî. Yanî hesabo verên ra 10 serrê payîja verêne de hetan 13 Gaxanî. Payîz 13 Gaxan de qedîno. Hetan 13 Gaxanî na xizmete, na îtîqat yeno hurêndî. Jûyê ke nêzano nîya bimuso, na adet, na tore, na îtîqat nîya biyaro hurêndî. Bimanê weşîye de, Heq sima ra kî razî bo, Heq xêr û xesanetê sima qebul kero.